Эпӗ Августа Уляндина. Сире пурне те каҫхи тӗлпулӑва чӗнетӗп. Паянхи хӑна чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Медведев. Телей чи малтанах вӑл ман шутпа, вот шухӑшламалла та ҫук, тӳрех пырса кӗчӗ-ха. Эп ҫынна кирлӗ пулни. Кӑларӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗнче 20 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр.